اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد. جر الاسم аьлла долчу дакъана тӀекхечира вай. Исманна джарр дойтуш долу хьарфаш. الأمثلة, масалш. نزل المطر من السماء эр дуй? Дац. من السماء эр дуй? Дац. من السماء. Цо хьарфул джарр ду, цо исманна джарр дайта, касра тухийта. نزل المطر, догӀа доьссира, من السماء, стигалара. يأتي السمك, чӀара богӀу, من البحر, хӀорда чуьра. سعى الجيش, эскар дахара, إلى الميدان, майдане. سارت الماشية, سارت, дахара, الماشية, жа, إلى الحقل, поле тӀе. ينزل الجندي, вуссуш ву эскархо, я тӀемало, عن الحصان, говра тӀера. يذهب الخوف, дӀаболу кхерам, عن الطفل, берера. يطفو الخشب, يطفو, тӀехула долу, الخشب, я тӀехула йолу, الخشب, дечиг, على الماء, хина, хи тӀехула, над водой. يسقط الثمر, вахь бужу стом, على الأرض, хӀокху латтана тӀе. ينبح الكلب, ينبح, дека, الكلب, жӀаьла, في البستان, бешахь. دخل المجرم, чувахана муджрим, преступник ву кхуза, في السجن, эцца набахти чу. قشرت الفاكهة بالسكين, йийкъира ша боху стомма урсанца. يتقاتل الجنود, يتقاتل, вовшах тӀом беш ду, الجنود, эскар, мича хӀуманца? بالسيوف, тӀаккха шаьлтанашца. الجائزة, тӀаккха награда, للسابق, хьалхара меттиг яьккхинчун, тоьллачун ю. اشتريت قفلا, ас ийцира قفلا, догӀа, للخزانة, тӀаккха хӀокху сокровищан. Хизана иштта сейф, цунах а олу. Сейфан эр ду вай. البحث. بحث. الكلمات الأخيرة في جميع الأمثلة السابقة كلها أسماء. ХӀинца вай мел далийна долу масал, цигахь чаккхенахь мел йолуш йолу дешнаш, уьш асмааш ю. ЦӀердош ду. وكل اسم منها مسبوق بحرف. ХӀора а и конечный йолу и исма царал хьалха лаьтташ хьарф ду. ففي الطائفة الأولى تجدها مسبوقة بمن. Дуьххьара йолчу, масалан, столбикахь من ду цигахь лаьтташ. وتجدها في الطائفة الثانية مسبوقة بإلى. ШолгӀа столбикахь إلى ду цигахь лаьтташ. وفي الطائفة الثالثة مسبوقة بعن. КхоалгӀа столбикахь лаьтташ عن ду цигахь. وفي الطائفة الرابعة مسبوقة بعلى. ЙоьалгӀа столбикахь على ду цу асмаашан хьалха лаьтташ. وفي الخامسة مسبوقة بفي. ПхоьалгӀа столбикахь лаьтташ في ду. وفي السادسة مسبوقة بالباء. وفي السابعة مسبوقة باللام. Иштта и хьарфаш ду цигахь даьхкина. وإذا تأملنا آخر كل واحد من هذه الأسماء المسبوقة بالحروف المتقدمة, вай ойла йича, хӀора исманна а, и шена хьарфаш хьалха даьхкина йолу, церан чаккхена вай ойла йича, وجدناه, вайна и исм карайо, مجرورا, джарр дина йолу шена. ولا سبب لهذا الجر, цунна и джарр хиларна бахьана ма дац хьуна, إلا دخول هذه الحروف, хӀара хьарфаш тӀедахкар бен. ومن أجل ذلك, цундела, تسمى, цӀе йоккху, حروف الجر олий. قاعدة, правило. يجر الاسم, исман джарр до, إذا سبقه, цунна хьалха диъчи, حرف من حروف الجر, джарр дойтуш долу хьуруфашах цхьа хьарф. الآتية, тӀаьхьа догӀуш долу, وهي, уьш муьлха ду, من, мин, иза, цуьнан маьӀна из, от боху маьӀна ду. Масала, خرجت من البيت, я вышел из дома. إلى, цхьа хӀума направление гойтуш, масала, ذهبت إلى المسجد, я пошёл в мечеть. عن, муджаваза, цхьа хӀума дазо хадор, масала. ТӀаккха عن бохург о боху маьӀна ду цунах. О, об. على, цхьа хӀуманна тӀехь хилар гойтуш ду. Масала, وضعت الكتاب على الطاولة. في, цхьа хӀуманна чохь хилар гойту цо. МаьӀнаш шорта ду церан. Вай гӀарадаьлла долу дукха хьолехь лелош долу маьӀнаш дуьйцуш дерг. Масала, أنا في المسجد. باء, цхьа хӀума, масала, цхьаьна хилар гойту. Масала, كتبت بالقلم. لام, цхьана милк хилар, цхьана долахь хилар. هذا الكتاب لأستاذ, масала. تمرينات. Заданеш, дуьххьарниг. ХӀора хьарфа хьуруфул джаррах уьш билгалъяха боху. ТӀаккха цунна тӀаьхьа йогӀуш йолу исманна йогӀуш йолу хьарк дӀа а йилла, касра йилла езахь, тӀаккха фатхьа йилла езахь, муьлха йилла еза цига? Джарр дойту аьлла кхой, тӀаккха касра йилла еза. Масала, يقطع النجار الخشب بالمنشار. Би хьарфул джарр ду аьлла билгалдоккху, миншари олий касра дуьллехь чекхйина. Иштта задани чекхъяллалц. ШолгӀа йолу задани, тӀаккха хьарфул джарра догӀуш долу хьарфул джарр дила боху пропущенный йолчу меттигашкахь. Подходящий долу хьарфул джарр дила. КхоалгӀа йолу задани, предложени чекхъяккха. Кхузахь хьаялийна предложени. Хьарфул джарр хьадалийна. ХӀинца цунца йогӀуш йолу исм дӀа тӀе а йилла, эцу исманна догӀуш долу хьарк чеккхийна дӀа а йилла. ЙоьалгӀа йолу задани пхиъ предложени ялае боху. Эцу пхиъ предложени, хӀора предложенехь хьуруфул джарра а долуш. ТӀаккха хьайн девзаш долу хьуруфул джарра дала догӀу-кх. Иштта пхоьалгӀа йолу задани, хӀара тӀаьхьа йогӀуш йолу цӀераш ард, баб, сама, кура бохуш йолу уьш кхоччуш йолу предложенешкахь использовать еш. И хӀора цӀе а хила езаш ю мажрур. تمرين في الإنشاء. أجب عن الأسئلة الآتية بجمل تامة. ХӀинца дина долу хаттаршна царна кхоччуш жоьпаш ло. بحيث تشتمل كل إجابة على حرف من حروف الجر التي عرفتها. ТӀаккха и жоп муха хила дезаш ду хьан? Эцу жоьпехь хьан хила дезаш ду хьуна евзина йолчу хӀора хьарфул джарр ахь дилларца. Масала, أين كتابك؟ Хьан жайна мичахь ду? Хьуна, масала, вай хӀокху заданехь, хӀокху правилехь маса хьарф девзина, ялх хьарф девзина, хьуна من, إلى, عن, على, في, با, لام, масала. ВорхӀ, то есть. Так, уьш использовать деш царах цхьа а жоп муха лур дара? أين كتابك аьлча. Масала, كتابي في الحقيبة. في использовать де-кх. Сан жайна, масала, портфель чохь бу. Иштта тӀаьхьа догӀуш долчу хаттаршна хьан айхьа жоьпаш лора. تمرين في الإعراب. ХӀинца иӀраб до вай. نموذج. يعود الغائب إلى الوطن. То есть возвращается отсутствующий к родине. يعود فعل مضارع مرفوع. الغائب فاعل مرفوع. ХӀунда аьлча вай хьалха урокехь дийцира, действие еш верг иза фаӀил ву аьлла. Кхузахь юха вогӀуш верг мила ву? ГӀаиб ву. И действие хьаьнгара хуьлуш ю? ГӀаибера хуьлуш ю. Цундела и фаӀил ву. يعود الغائب إلى، إلى حرف جر. الوطن اسم مجرور بإلى. إلى-с джар дайтина цунна. بالعلم يسود المرء. Ӏилманца урхалла до къонахчо. الباء حرف جر. العلم اسم مجرور بالباء. يسود فعل مضارع مرفوع. المرء فاعل مرفوع. Ткъа тӀаьхьа йогӀуш йолу предложенеш айхьа иӀраб деца. Ткъа цу тӀехь кхачам бой, والحمد لله رب العالمين.